Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¿Cómo estamos? Tony Salmarani, estamos desde el Poder de Cancún y Cancún Channel. Vamos a bajar, nos enteramos dónde va a comer Chucho Paul y venimos a ver qué es lo que está comiendo, qué es lo que va a hacer. Y bueno, estamos llegando a la Pozolería Castillo. Estamos llegando aquí a la Pozolería Castillo. Es muy tradicional este lugar, Jonathan. Yo me acuerdo cuando... Tiene más de 40 años o más de, bueno, casi 40 o más de 40, algo así, pero por lo menos yo cuando tenía 8 años de edad vine por primera vez aquí. Sí, yo también. Aquí hacíamos algunas reuniones con amigos, con la familia, con periodistas. ¿Te acuerdas que también hicimos reuniones con guerrerenses aquí? Claro, sí, porque es un lugar guerrerense realmente. Y bueno, donde vamos se a ver. reúnen muchos hoteleros, empresarios. Vamos a ver qué Está haciendo Chucho Paul, ¿no? Vamos. Vamos a ver. Ah, mira, hay música y todo. ¿Dónde estará? Hemos llegado. Hola, muchachos, ¿cómo están? Mira, aquí está el candidato. Aquí anda. Vamos a voltear la cámara para que vean. Nos agarraron de la hora de la comida. Ya en el, Aquí está Chucho Paul. Casi en el desempance. Casi en el desempance. Casi. ¿Con quiénes están? Bueno, pues estamos comiendo un rico pozolito de la Pozolería Castillo. Además, amigos de mi infancia, Milton, Nacho, Marcela, Tsunami, que está por allá también. Muy Bueno, seria la muchacha del fondo, ¿por qué? Está soleadita de la caminata. ¿Estás soleada? ¿Cómo te llamas? David. ¿Estás aburrida? ¿Y tú eres? ¿Y tú? Diego Castillo. Juanjo. Chucho Paul. Ah, ok. Estamos en Cancún Channel. Saludos. Cancún a todos Channel que y me Contrapunto están siguiendo. Noticias. Poder de Cancún. Aquí, mira, aquí se ve todos. Ahí estamos. Queremos acompañarlos a comer si nos dejan. Claro. Y poder platicar con Chucho Paul, si nos dan chance. Voy a poner aquí mi... Un pozolito verde que nos acabamos de aventar, riquísimo, de estilo guerrero. Desde luego que... sí, tú eres de Guerrero. Mira, no, pues muy rico. Tradicional botanita. Sí, rabanito, pusieron aguacate, quesito, tostadas. Ya sí, ponemos otra mesita para que estemos todos. Pues mientras nos acomodamos aquí con el candidato, ¿qué te parece? Si nos dejan, digo, como dijera José Alfredo Jiménez. Otra mesita, otra silla. ¿Aquí está? Si me permiten, me quedo. Adelante, caminante. Vamos a las sillitas. Ahorita le colaboramos, vamos primero a hablarle a la televisión. Estamos desde Cancún Channel y el Poder de Cancún. Nos enteramos que estamos aquí en la Pozolería Castillo. La Pozolería Castillo, a mi gusto, es donde mejor se come pozole. ¿Sí o no? Yo tuve la oportunidad de conocer. Ahí está mi amiga, mira. Marcela. Digo, se veían mejor cuando estaba el viejo. Oye, Chucho, ¿cómo te ha ido? Muy bien, los primeros días de caminata, muy felices, muy contentos, y algarabía, contentísima la gente, y sobre todo ha sido, fíjate que hasta el logo, la imagen, muy fresca, muy alegre, y la gente se identifica muy bien. Muy caribeño, colores caribeños, así Oye, es. te vemos con mucha gente. Sí, pues el equipo, ahorita tomamos un break, vamos a la siguiente caminata a las 4 de la tarde. Pues estamos todos bronceados al estilo Luis Miguel, como dicen. Hasta él ya se ve más chulo. ¿De dónde eres? Yucatán también. Qué bien, así es. Oye, ¿y qué es lo que te dice la gente? Digo, ¿pide lo mismo de siempre? Porque tú has estado en varias campañas ya. Claro. Sí, como gusta, Tony. ¿La gente pide lo mismo de siempre o hay otro tipo de peticiones? Bueno, ahorita lo que está comentando más la población es cambiar. Ya no tanto alguna petición específica. Claro, la mayoría te pide que la seguridad
Pero ahorita te dicen, queremos cambiar este gobierno. Más que los problemas, que se vaya este gobierno. ¿Por qué? Porque no hay acercamiento, hay distanciamiento, en vez de que a las mujeres haya atención, hay represión, la inseguridad, los malos servicios públicos. O sea, no te hablan de algo bueno. O sea, todos te dicen que se vaya ya este gobierno. Qué lamentable, digo, es el clamor. Yo he tenido la oportunidad de irme a algunos taxis, he tenido la oportunidad de ir a varias tiendas y la gente realmente no está de acuerdo con la reelección. Y sin embargo, pareciera que la presidenta no se da cuenta o es que la obligan a reelegirse. ¿Tú qué piensas? Pues yo lo que pienso es que la gente va a decidir no la reelección. Así lo veo. Porque cuando platicas de lo que le estamos proponiendo, dice no, ya no queremos más de lo mismo. Queremos que haya un cambio. Te vamos a dar una oportunidad, no nos vayas a fallar. Y eso es lo más importante, el voto de confianza. ¿Y por qué venir aquí a la Costelería Castillo? Ah, bueno, muy sencillo, porque mi amigo Milton, ¿verdad, Milton? Nos conocemos desde chavitos cuando llegamos hace 40 años aquí a Cancún. Vivíamos prácticamente sin agua, sin luz, sin drenaje, sin baño. Y ellos salían a vender desde muy pequeñitos. Les hacía su mami y su papá, en paz descanse, un gran señorón, el señor Castillo. Su ollita de pozole. Y ahí está su mami también, que nos conoció desde niños. Sí, claro, ahí está. Todavía, sí. Vamos a saludarla. Ahí está. Nos conoció desde niños, ¿verdad? Desde que llegamos aquí a Cancún. Una familia muy trabajadora, los Castillo. Desde niños vendían pozole. Hay mucho ánimo, ¿no? Bastante. La gente muy contenta, muy feliz. ¿Cómo han visto ustedes las caminatas? La gente Bailando. Muchachos. Ya les dio ahorita como dice, les manda el cuerpo, ¿no? El cansancio no les pegue, solo la comida el sueñito. 10 minutos. Bueno, hasta Diego ya está bronceado, mira, eso ya está todo rojo, mira. Como lechón doradito. Como lechón doradito. Oye, ¿siempre comes con tu gente? Sí, siempre. Diario comemos con el equipo. Ahorita, por ejemplo, estoy esperando también a mi esposa que debe venir. Y después nos arrancamos a la siguiente caminata a las 4 de la tarde. Marcela, ¿qué nos vas a invitar? ¿qué quieres que te invite? Un sushi, por favor. Sí, La pregunta es: o solito. no, un mezcalito aquí, lo que es un mezcal. Mezcalitos. Los mezcalitos. Yo sé que tú no puedes tomar mezcal. ¿Sí? Sí puedes No, tomar no, mezcal, no, no. no. Yo no dije que lo tomara él, le dije que yo quiero un mezcalito. No, pero dentro del pozole le puedes poner mezcal. Ah, pero Queda riquísimo. Sí, Te lo recomiendo. Queda más rico cuando un verde. Chico, sí, por favor. Ya lo echaste a perder todo. No me importa, seguimos el poder de Cancún. Así es. Y bueno, pues. No, una agüita de jamaica. No, chatito, por favor. Una jamaiquita. Sí, claro, claro que sí. Bueno, pues mira, en el poder de Cancún hemos estado buscando la manera de encontrarte, nos dijeron dónde estabas comiendo y por eso venimos aquí a hablar contigo. Queremos saber específicamente, más apenas que 4 días de campaña. Cuarto día hoy. Este es el 4.º día. No es realmente muy sencillo ahorita evaluar cómo va tu campaña porque obviamente están empezando, ¿no? Claro. Pero yo sí tengo algunas dudas. Por ejemplo, ¿por qué seguir esquemas tradicionales como el de las caminatas y el de mano con mano? Fíjate que encontramos algo en la ciudadanía que nos decía, queremos contacto directo con el candidato, porque esta administración que está terminando se apartó de la sociedad y nunca más volvimos a ver la autoridad acá. Entonces queremos que hagas un compromiso con nosotros. Olvídate las propuestas, que te veamos a la cara y que tú nos vengas a ver aquí a la cara y regreses a la colonia, porque no se vale que bailen, toquen manos, canten y luego no regresan. Hasta el teléfono dan y cuando te llaman al otro día, el número que usted marcó ha sido temporalmente suspendido o se encuentra fuera del área de servicio. Se acabó el encanto, ¿no? Entonces, por eso caminar con la gente, estar cercano, escucharla. Porque la gente te va diciendo la verdad de lo que está sucediendo en el campo. No lo que uno opina, sino lo que la gente dice. ¿Cómo ves cuando tienes este contacto directo
ahora que está de moda las redes sociales, donde se comunica la gente, se pone la gente, tiene la ¿cómo puedes comunicar? Bueno, tenemos un equipo también que le está dando seguimiento a las plataformas y desde luego aquí mandamos también @Jesús Polmo, tenemos acá @JesúsPolmo y para Twitter Chucho Pol M, así es. Nos localizan, nos mandan información y nosotros tenemos un equipo que va haciendo las gestiones. Nos salen cuestiones del ayuntamiento y lo mandamos al ayuntamiento y vamos dando la respuesta. A mí me tocó hace unos días cubrir a Jesús y realmente el contacto que tiene con la gente, cómo se comunica, les habla en maya, los trata pues realmente como familia, como paisanos, eso a la gente le gusta. Así Había es. una señora que se quejaba amargamente de la y sin embargo, estaba tan alterada la tranquilización. ¿Qué Claro. le dice? ¿Qué es el mensaje? ¿Qué lo conmueve? Bueno, lo primero fue haber escuchado. La escuchamos, atrajimos el problema, lo hicimos nuestro también. Y lo que le dije, mire, no tengo una obsesión, ni es un capricho ser presidente municipal. Su problema lo hago mío, pero juntos lo vamos a hacer. Porque si nos sumamos para sacar adelante con su voto y que nos den la confianza, que además somos de acá, somos cantunenses de muchos años, que aquí crecimos, aquí estudiamos, aquí nos casamos y aquí tenemos a la familia, pues eso le hace ser sensible y además nos entendemos la lengua maya también, que eso te ayuda mucho, ¿no? Entonces te identifica con la gente, te hace ser parte de esta sociedad y parte como hermanos también. Ya volvimos a escuchar eso. Ya nos encontramos acá. Es que Tony le apretó un botón ahí. Ahora sí fue Discúlpate con la gente. Es cierto. No me dice nada, simplemente dice que está saliendo en persona, precisamente aquí donde Eso. Sí, Muy bien. eso me recuerda un chiste de un sacerdote que decía que aquí no se escucha bien. Ajá. ¿Sí te lo sabes? No me lo sé. Ahí lo te lo cuento. No, va. Pero bueno, Tony y Chucho Pol que están a la vista. Tony, ¿por qué no le preguntas esa pregunta que me dijiste que le ibas a preguntar? A ver. Esa de su trayectoria y por qué ahora sí presidente municipal, porque realmente él ha querido durante muchos años ser presidente municipal. así es, Jesús es que teníamos la Ajá. ¿Qué le podríamos preguntar a Jesús Pol que no te hayan preguntado? Claro. Realmente tienes otras filas, de cabeza otro partido. ¿Cómo te sientes en esa transición? De no ser pues de la vieja guardia, ser lo que nos va a Claro. estar ahora con estos nuevos colores. Bueno, algo muy importante es que Chucho Pol, como siempre, es medio reactivo. Allá voy. A veces no acepto líneas, me conduzco por los principios, por los valores. Y cuando un gobernante te dice hay que ir en contra de la sociedad, yo siempre digo no. Y a veces por eso los partidos políticos dicen, es que Chucho como que traiciona. No traiciono, yo estoy con mi pueblo, porque no me conduzco por la voluntad del gobernante, me conduzco por lo que la gente te pide. Ejemplo, si la gente te dice, ayúdame como mujer, y un gobernante me dice, no hay ayuda para la mujer, yo le digo, sí hay ayuda para la mujer. Porque ella me lo pidió, porque provengo de una mujer, mi hermana es una mujer, luchan para tener los mejores servicios, luchan para sacar adelante a su familia. ¿Cómo no le voy a brindar el apoyo a una mujer? Y si me vuelve a decir el gobernante no, le digo, te vas a volar, aunque yo vaya solo, apoyo a la mujer. Sí, me he enfrentado mucho a esos problemas. Me he enfrentado y por eso a veces me dicen, es que Chucho no obedece. No es que no obedezca. Obedezco al pueblo, soy Por eso, rebelde. yo le estoy diciendo que necesito un mezcal porque ya se le está yendo la voz y no obedece. Ya. Así es. Oye, Chucho, tú cantas, ¿no? Pues sí, así es. Pero tú también, Sí, pero tú eres cantas el súper candidato, bien. ¿no? Tú cantas súper bien. Agustín, ahí trajimos a Agustín. Wow. Desde Camagüey, Cuba, no desde cualquier lugar. Venga. Desde Camagüey para que Venga. Pero tomando un poquito de agua porque si no vas a poder cantar. Ya te hacemos segunda también. Ahí está. No voy a apretar otra vez los dos botones. Ahí todo otra vez. Ahí está bien, mira, para que se vea Agustín y Chucho.
Y si te haces un poquito para allá, mejor. Para acá. Ándale, Venga, venga. ahí está, perfecto. Ahora sí. ¿Qué canción te gusta? A ver, ¿cuál podemos cantar? En do, que nadie me escuche. A ver, ¿cuál cantamos? Si nos dejan. En do mayor, ¿verdad? A ver, vamos a ver. Ayúdame porque anda ronco, porque habla mucho. Claro. Para que conozcan su otro talento. A ver. No lo avientes. A ver, vamos a ver. Pues aquí, desde la Pozolería Castillo, venimos a sorprender al candidato y bueno, va a cantar una cancioncita. Si nos dejan, nos vamos a querer toda la vida. Si nos dejan, nos vamos a vivir a un mundo nuevo. Yo creo podemos ver el nuevo amanecer de un nuevo día. Aplaudan, no sean así. Yo pienso que tú y yo podemos ser felices todavía. Si nos dejan, buscamos un rincón cerca del cielo. Si nos dejan, haremos de las nubes terciopelo. Y ahí, juntitos los dos, cerquita de Dios, será lo que soñamos. Si nos dejan, te llevo de la mano, corazón. Y ahí nos vamos. Hola, Tony. Venga. Hablo con Chapán, digo con el Camiseta como el Chata. Si nos dejan, buscamos un rincón cerca del cielo. No canta más la ranchera. Si nos dejan, haremos de las nubes terciopelo. Y ahí, unidos los dos, cerquita de Dios, será lo que soñamos. Si nos dejan, te llevo de la mano, corazón, y ahí nos vamos. Si nos dejan, de todo lo demás nos olvidamos. Si nos dejan, si nos dejan. Creo que no canto tan mal la ranchera. No, no cantas nada más la ranchera. Muchas gracias, Agustín. ¿En orden? Gracias. Oye, muchas veces se piensa que un candidato, un político es alguien completamente distinto a cualquier ser humano, ¿no? A veces así lo conceptúa la gente, ¿verdad? Muy acartonado, serio, que no se ríe, que no chiste. No. No, nosotros cantamos, bailamos. ¿Cómo es tu vida común? Pues fíjate que yo me levanto muy temprano, hago un poco de ejercicio y de allá pues ya salgo a desayunar. Posteriormente ya me reúno con el equipo, platicamos de los problemas, vemos las gestiones, comemos juntos, luego nos vamos a caminar otra vez. Ahora sí, como decimos, yo soy pataperro, yo ando en la calle, ahí me la paso, no me quedo mucho en la casa. Y desde luego con mi esposa, que ella me ayuda muchísimo también en mis actividades. Ella está al pendiente, se reúne con gente, le digo, oye, apóyame con esta gestión, ve medicamentos, que ve doctores, porque ella, no sé si sepan, ella tiene epilepsia, entonces ella constantemente está pues luchando con mucha gente, básicamente apoyándola, mejor dicho, por si tiene alguna enfermedad. Entonces ella siente lo que la gente siente, ¿no? Entonces es muy sencillo eso. Excelente, ¿no? Digo, a veces te decía, a veces la gente piensa que los políticos o los candidatos o incluso hasta los artistas son diferentes y realmente muchos, la gran mayoría creo que llevan una vida muy común, ¿no? Claro. Obviamente cuando tienes mucho dinero pues
Pero no importa, porque al final de cuentas también la gente común que tiene mucho dinero. Claro, de vez en cuando un viajecito también. ¿Y a dónde, por ejemplo, cuando sales a comer antojitos? Digo, ya sabemos que si quieres comer pozole, vienes a la Acá. Pero si quieres comer, no sé, anuncio, tacos, ¿a dónde vas a regular? Mira, tacos con carne gallegos hacen unos tacos riquísimos. Entre la 95 y la 96. Panuchos al lado de carne, riquísimos. Y con Mari, la esposa del difunto Antonio Torres, hace unos panuchos deliciosos. Riquísimos. Y aquí lo probamos, sí, claro, claro. Sí, ya. Hay que ir. Hay un lugar que me gusta mucho, por ejemplo, donde, no sé, no hace tiempo que no voy, donde tengo un caldo de pavo, ahí en la 64. ¿Cómo no? ¿Cómo no? Por la Federal 6, a 3 cuadras de la Federal 6. En la esquina de casa de Pancho. Exactamente, ¿cómo no? Pancho ahorita pues está viendo unos temas por allá, apoyándonos, pero bueno, metido también con el canal donde yo represento. Pues, muchachos, ¿cómo se sienten? Bien. Ya. Dichosos, porque nosotros hicimos, la verdad nos dijeron que íbamos a estar aquí. Y lo que pasa es que queríamos hacer algo diferente, no las entrevistas comunes de etiqueta, pues no. O sea, que conozca a la ciudadanía A Chucho Pol, claro. igual, que viene a comer con su hijo, con su esposa. Así es. Y por cierto, creo que ya llegó mi esposa también, porque venía. Creo que ya llegó. Que por cierto también ya tiene. Ah, no me digas. Es normal. Es normal. Así es. Exactamente. Claro, claro. Entonces, esa es otra faceta que te conoce la ciudadanía que también de nuestra audiencia debe la respuesta. Siempre estamos pendientes, viendo todo. Así es. Y bueno, sobre todo que el trabajo conjunto con mi esposa, que ahorita ve temas de jóvenes, mujeres, que es un gran pilar conmigo, porque no podemos disasociar la familia con el apoyo de la sociedad. Siempre la familia es un pilar fundamental, los valores, los principios, que la mujer y la esposa apoya mucho al hombre, que a veces te dice, el camino es por acá, rectifica, ¿no? Por eso somos complementos, nos ayudamos. Mira, qué rico, mira, el pozolito. A ver si ahora sí le echo carne. Bueno, si le pones mezcalito, queda muy rico. Yo te lo voy a poner mezcalito, pero Muy rico. Sí, con un poquito de mezcalito. Ok, pronto. Un poquito, ahí se lo puedo meter. Oye, pero yo también nada. queda muy rico, muy rico. Oye, tú, pues mira, para empezar, primero una disculpa por haber venido a abordarte así sin haberte avisado ni nada. No, al contrario, te Y dije. agradecerte la oportunidad de llegar a nuestro auditorio y que el auditorio pueda de alguna forma conocer esa otra faceta de Chucho Pol, el cantante, el que convive con su equipo, el que visita lugares tradicionales. O sea, igual yo supongo que de pronto te das el gusto de ir a un restaurante de lujo. Sí, claro, se vale. Pero lo importante aquí es que Y bueno, pues aquí está mi esposa, está llegando también. Hablando de la reina de Roma, y ella que se asoma. ¿cómo estás? Muy bien. ¿Qué tal? Hola. Llegaste justo a tiempo. Antes de cortar la transmisión, sí nos gustaría preguntarte qué proyectos hay para vivir. Mira, realmente tengo precisamente una reunión con mujeres empresarias, mujeres emprendedoras. Creo que primero como mujeres somos el área de más votan las mujeres y también de creatividad que tenemos su propia hogar, también emprendemos, también damos empleo, también somos responsables del hogar y por supuesto también porque como piensa uno más como mujer, Claro. no lo digo para descontar la patriarcalidad o la maternidad, sino simplemente el hecho de que siempre cuando lo tenemos en el trabajo,
juntarnos entre mujeres, entre grupos, entre todos los que podamos aportar para beneficiar a todos nuestros niños, nuestros adolescentes, jóvenes, adultos mayores, en general. Estamos muy comprometidos porque la columna vertebral de esta campaña es realmente reconstruir ese tejido social que nos hace falta. La familia. Pues bueno, tienes mucho trabajo, Leslie, y por supuesto que tienes además mucho que ofrecerle a una sociedad cancunense que realmente pues está lacerada, está lastimada y que necesitamos recuperar muchos valores. Muchos. El DIF debe ser, a mi juicio, una parte toral en un proyecto de gobierno. Totalmente. O sea, siempre ha sido algo secundario, aunque lo tratan de pintar de otra manera. Esperemos que en el caso de Chucho, tu esposo, y de ti, Leslie, como alguien que obviamente pretende en un futuro ser la primera dama y presidir un patronato, esperemos que realmente tengas pues esa perspectiva de ponerlo como una prioridad en nuestra sociedad, porque, mira, han juzgado mucho al presidente Andrés Manuel López Obrador, pero algo que sí ha dicho importante y que creo que sí es acertado, es que toda la cultura, todos los delitos, todo lo que le acontece a la sociedad empieza desde casa, con la educación. Y necesitamos un DIF que nos ayude a la sociedad a tener una mejor cultura, una mejor educación. Totalmente. Yo creo que son muchos los sectores que tenemos que involucrar en esta parte, porque sin duda solos no podemos. Es una unión entre gobierno y sociedad, estamos súper comprometidos y conocemos realmente las situaciones que estamos viviendo. Y por supuesto que nuestro objetivo pues, es tomar como prioridad reconstruir ese tejido social. Y Chucho, ya no es tiempo de que la esposa quede detrás del hombre o en segundo plano en el término de gobierno. Claro. O sea, para que se pueda cumplir esto que estamos precisamente diciendo, de la importancia que tiene el DIF, necesita el presidente municipal, necesita el gobernante, entender que su mujer debe estar al lado y empujando precisamente pues todo lo que tiene que ver con nuestra cultura y nuestra educación social. Así es, siempre el apoyo de la esposa, de la pareja, es fundamental. No se puede desasociar, repito, porque es un balance, es un equilibrio. El sentimiento, el empoderar a la familia, eso es lo que debemos de buscar, porque es ahí donde se centran los valores. Si falta mamá o falta papá, como que no está completa la familia. Y tenemos que trabajar uniendo a la familia a través de la cultura, del deporte, de la asistencia, porque hay muchos niños, niñas, adolescentes, adultos mayores, personas con discapacidad que necesitan de ese apoyo. A veces escucharlos psicológicamente, apoyarlos, integrar a la familia. El DIF debe ser para la integración familiar, no la desintegración. Sin duda. Claro. Pues bueno, pues nuevamente gracias, Tonich. No, muy bien, la verdad me encanta escuchar a Leslie con Chucho, o sea, mostrar este nuevo rostro, Claro. pues esa sensibilidad que tienen ambos, que desde pues viven aquí desde hace mucho tiempo, Jonathan, entonces eso muestra pues una unidad, una pareja. 27 años de matrimonio, ya me aguantó 27 años. Sí. Soportar a Chuchopol, imagínate. La verdad, te voy a decir algo, no es fácil ser esposa de un político, pero también como mujer, el estar a su lado, el sumarme a las actividades que realiza, pues me permite también aportar mi granito de arena, porque soy madre, porque soy emprendedora, porque soy profesionista, porque también quiero oportunidades para mi hijo, porque quiero estar segura como mujer. Creo que hay muchas cosas que nos involucran, no solamente como matrimonio, sino que juntos podamos aportar a la elección. Porque sin duda pues tenemos atrás a alguien que sigue nuestros pasos, que es nuestro hijo. Y queremos su seguridad, queremos oportunidades de empleo para él, los hijos que pueden tener los nietos. Entonces, Híjole, estamos me hace que ya pronto. comprometidos con esto porque lo vivimos en carne propia. Entonces, hacerlo por los demás es automáticamente también hacerlo por nuestra familia. Pues Tonich, ¿qué te parece si despedimos ya a nuestro auditorio con la Viquina? Perfecto. Wow. Agustín García Venga, Calvo venga. se va a encargar de... Solitaria camina la Viquina y la gente se pone a murmurar. Dicen que tiene una
Dicen que tiene una pena que la hace llorar. Tan era preciosa y orgullosa, no permite la quieran.